Ja' te ya yal sk'op Dios ta banti Efesios. Ta banti Efesios 5:14. Ya sk'an te ya xjam jpensartik. Los que no hablan tzeltal, antes de la transmisión hay un video abajo donde puedes escuchar exactamente lo mismo lo que voy a hablar hoy en este momento en tzeltal. Pues al terminar el programa puedes escuchar lo que ya grabé en la mañana, es lo mismo que voy a comentar en este momento, nada más que en tzeltal. Dice la palabra de Dios, por lo cual dice: "Despiértate tú que duermes". Jajchanix te wayalat k'oem. Es que, hermanos y amigos, ya sk'an ya xwij sitik, ya sk'an ya xjam jpensartik. Ya sk'an ya kiltik te bit'il mero kuxulotik. Por lo cual dice: "Despiértate tú que duermes, y levántate de los muertos, y te alumbrará Cristo". Ya sk'an te ya xjam jpensartik. Ya xjam ko'tantik ta bin ya yabotik jnoptik te Kajwaltike. Mirad pues con diligencia cómo andéis, no como necios, sino como sabios. Sk'an mero ya xwij sit bit'il mero kuxulon. Bi yu'un te jich ya kaltike, porque te jkuxlejaltik, hermanos, jun nax te jkuxlejaltike. Ach'ix kerem, ay awa'iyik ini, teme la ajin akuxlejal te k'alal ayat ta 15, 16, 17 años, teme la ajin ta akuxlejale, jich ba spisil akuxlejal hasta k'ax chamat bael. Ya sk'an ka anop ta lek bin mero lek ka pas ta banti akuxlejal, ach'ix kerem. Ja' ini ja' más te estudio yu'un te ach'ix keremetik o te, bueno, spisiltik. Ya yal te jun winik nax: ¿Bit'il ya xju' ya kikitay yakubel?, xchi te winike. ¿Cómo puedo dejar de tomar el vicio del alcohol? Es que ja' jun decisión, mis amigos. Ay jun vuelta jta jun winik ta banti calle y yak ta nijkel yu'un te ma sta te tragoe, como ay tiempo ini mayuk ta chonel trago li' ta Ocosingoe, bueno, mayuk te ta tienda te jamal te ya xchon te tragoe. Ko'tanuk ya kikitay yuch'el trago, xchi te winike, ya yuch' yuch'bel alcohol, alcohol ya skap te alcohol, ya ya'be te ja' ya yuch' koel. ¿Bit'il ya xju' ku'un te ya kikitay te yuch'el te tragoe? Entonces ta nijkel te winike. Ko'tanuk kikitay yuch'el trago, bueno, ja' ini ja' jun decisión. Yak yilbelix te ay swokole, ja' abi te yakix ta wijk'el sit. Como te mach'a yal: "Levántate, sí, despiértate tú que duermes y levántate de los muertos", porque mach'a chamene, mach'a wayale ma sna' k'inal, te mach'a wayale, mach'a chamen ma sna' k'inal, por más que, aunque jawal ta calle, pero como wayal ma xk'exaw. Teme wayalate, jach'al awe, ma xk'exawat como wayalat. Ja' to teme wik' asite, jach'ojmatike, bin ma la awalbonik, xk'exawon. Bueno, pero wik'il asit. K'alal wayalat mayuk, ma xk'exawat, wayal, wayal, o chamen, teme chamenixe, aunque ka wa'be consejo, aunque ka wa'be bin lek, jajchan, jkux ach'akuxan, ma spas como chamenix. Hay veces jich te ants winik ta kuxatik toe, ma xk'exawanikix. Te yakubele ya smaj te yiname, ya buen patada yinam ta xmal k'ajk'al y ta sakubel, abon kuch' café, xchi. Sin vergüenza. Ma xk'exawix ta una vez como chamen, wayal, ma sna' k'inal, ya yal ta como si necio. Ila me awil bit'il mero kuxulat, xchi. Ila awil ta lek bit'il kuxulat, ja' bal te necio o sabio, a te ma sna' k'inal o a te ay sp'ijil te winike. Bit'il ya smaj ta patada te yinam te ay swokol te pobre antse, ya spasbot swe'el yu'un, ya la smaj ta tibiltik, y ta sakub k'inal ya sk'anbe swe'el yan vuelta. Entonces a mine a bi te yali, aprovechando bien el tiempo, ta banti Efesios 5:16, aprovechando bien el tiempo, porque los días son malos. Pasaik me aprovechar te tiempo, hermanos y amigos, ta banti ayex, porque kom nax me te jkuxlejaltike. Ilawil te ach'ix keremetik te kawa'iyik a transmisión ini, te ay in bat para jóvenes te kawa'iyik ini. Kaso me jal me jkuxlejaltike. K'alal ya ta 15 años, 16 años, mero ma xk'ax kawa'iy me jun a'bile, mero jal kawa'iy te jun a'bile. Pero teme k'oat ta 40, y ma ba te jalukix te jun a'bile. Ora ya xk'ax bael te tiempoe. Hay veces mayuk bin mero ka anop. Puro paxial ayat, yal te kereme: ¿Bin ka pas? Mayuk, tek'tonel. ¿Bin ka pas? Tek'tonel. Lea forma, nopa spasel te bin ka pase, pasa tebuk mesa, pasa tebuk silla. Te ach'ixetike k'a snopik spasel lek we'elil. Ak'a sch'ilik lek te we'elile, spasik inventar yach'il receta yu'un we'elil. Ak'a snopik luch, ak'a snopik jalab. Bistuk tanto tek'tonel ta beel ta calletik, mayukix skuentail, xtek'ton ta calle. Ja' yu'un ka taj problema, ka taj awokol porque baem ajol ta yantik bin ka pas spasel. Bit'il te x-och ta yakubel te kereme, ja' te bayel la sk'an yamigo, ay kamigotak. ¿Banti ay me amigoe? Amigo. Jo'on bayel conocido, bayel mach'a sna'oj jba, bayel mach'a ya jna'be sba, pero amigo, amigo, te mero ya jokin jba sok e. Ay, hermanos y amigos, parece que mayuk jtukeltik nix ya ti'el, jtukeltik ay kuxulot ta balumilale. Hay veces te amigo kawale, k'alal yora ay aproblema, atukel yijtayat, ma ba ya skoltayat. Ya kaltik aba jun ejemplo, ach'ix kerem. Te xik sok te jos. El águila y el zopilote. Te xike, mayuk bin a we xjumet ta wilil te xike. Stukel ya xwil te xike. Te xike ma swe' basura. Xba sle chay ta banti ja' namal to ya yil swe', stsaj banti ya sk'an swe' te xike porque xik. Stukel ya xbeen. Ya sna' te bin ay, te sna' te bin yich'oje, ay valor yu'un, ma ba xiw. Yan te josetike, xjumetik stukel, y ja' ya swe'ik te bin chamenikixe, a te bin ma stukine. Basura. ¿Bin yakat ta slajinel ta balumilali? ¿Bin a me yakat ta yilel ta banti balumilal? ¿Ja' bal ka mulan te música basura o ja' ka mulan te música edificante? Ay nix la ka músicaetik te ma xtukin chibel te, ma kalbe sbiil mach'a artistail, pero yu'un laj desamor, desilusión, yu'un borrachería, yu'un laj engaño, yantik xan te k'ayojetike. Estás oyendo inútil, xchi me. Ja' laj mero a todo volumen yu'un te waye, y ya ya'iy te alaletike, ya snopik ixta k'op te alaletike. Porque ta sna no yilbelik ta televisión, ya ya'iyik ta banti ma lekil k'ayojetikuk. Pero teme ja' ka mulan te bin leke, jich te xik te ja' stsaj te bin ya swe'e, jo'on ya jka'iy bin música ya jka'iy, bin ya jmulan. Pasa a tomar jun decisión, ach'ix kerem, pasa a tomar jun decisión bin mero ka mulan li' ta balumilali. Ilawil lekil libroetik. K'alal ta tuton to a, ayon ta primaria, ay jun maestro. Te maestro bilingüe, mero lek yo'tan te maestroe. La ya'bon jun libro, la sk'ebemon te jun libroe, ja' sbiil El Principito, yu'un te Antoine de Saint-Exupéry, ja' te autor yu'un te El Principito. Ja' jlibro, spisil ora ya jkil te jlibroe, ya xboon ta wayel jts'amjolin te libroe. Bayel bin ya jnoptik te libro yu'un Principito, bayel libroetik ya xju' ya jkiltik. Ay libros yu'un te superación personal, ay libros yu'un filosofía, yu'un psicología. Bayel xan junetik ya xju' para que ya xnoj te ajole. Ya xnoj te ajol ta p'ijilil. Y k'alal xk'opojat ta público, chikan te ay sp'ijil te awo'tane. Ah, mero ay sp'ijil me kereme, ay sp'ijil me ach'ixe, pero ban tal te sp'ijile, porque la snoj leke, la snojes ta yo'tan te bin leke. Aprovecha el tiempo porque los tiempos son malos, los días son malos. Pasa a aprovechar te tiempoe. Aprovecha el tiempo porque los días son malos. Te jayeb ayex ta banti anaik, ach'ix keremetik, ja'at ka tsa, ya bal ka we' te basura o ja' ka le te bin lekik li' ta balumilali. A veces mayuk sp'ijil te ach'ix keremetike porque yu'un nix ma ba preparado ayik a. Chikan xan bin ya'iyuk ora ya xch'uunik ta ora te ach'ix keremetike. Pero ma sna' te bit'il te kom nax te jkuxlejaltike, mayuk cheb te jkuxlejaltike. Teme la jin te akuxlejal ach'ix o kerem, yu'un nix jin spisil abi. Teme la anop yakubele, ay awa'iy kerem te ma xyakubate. Teme la anop stuunel te drogae, la awuch' te tragoe, aunque ka wijk'itay xan ta patil bael, pero te ya sjimbatix te achiname, ya sjimbatix te abak'etale, aunque ka sut xan awo'tan, pero te consecuencia yu'un te bin la apase tiene que ka toj. Yak awa'iybe sk'uxul te consecuencia yu'un te bin la apase. Ach'ix, teme la ach'uunbe lotiyel yu'un jun kerem y la apas aba embarazar, aunque ka sut xan awo'tan, pero ya xk'ax awokol spisil akuxlejal. Skaj yu'un jun mala decisión, skaj yu'un jich bit'il jos ma ba bit'il xik. Ya sk'an te ya jnoptik ta lek te bin yilel ya xkuxinotike. Aprovechen bien el tiempo. Ta banti Eclesiastés ya kiltik tey a te consejo yu'un te keremetike. Nopox lajix ba ko'tantik porque te tiempo ta bael te tiempoe, ma ba ya smaliyotik sbuk te tiempoe. Kermanotak, ya kalbeyex ini te ka wa'iyik a transmisión ini. Te jkuxlejaltike ma xu' ta manel. Bi yu'un te hay veces tojol xtek' to nax k'axate. Ay yal te jun hermanoe, hermano, xk'opon Kajwaltik, mero ma xch'och jwayel, xchi te hermanoe. Caso me k'opon Kajwaltik sk'an mine. Te ma x-och awayele, ja' lek te ma x-och awayele. Te ma x-och awayele, ilawil sk'op Dios. Chajpana junuk cajón. Ay ats'isumajel teme ach'ixe, ay ilawil jun, ay aluch. Lea forma bit'il ya xk'ax te tiempoe, mientras menos ya xwayat ja' lek. Te jo'one ma mero jk'an te bayel ya xwayone, ko'tanuk ma x-och jwayel. Es que te wayalone pajasuk chamenon, mayuk bi ya jnopbel a te wayalone. Yan teme wik'il jsite, ya xu' ya kil libro, ya xu' jpas analizar, ya ka'iy noticia, ya kil información, ya jnop yu'un ciencia. Bayel bin ya xu' ya jpastik. Kerem, nopa stijel música, nopa stijel guitarra, nopa k'ayoj, ts'ibaya poesía, pasa tebuk dibujo. Bayel forma te bi ya xu' ya x-a'tejate, ach'ix kerem. Pasa aprovechar te akuxlejale, ja' k'ajk'al ini, teme lajbal ini, jun k'ajk'al lajix, mayukix sutix talel. Ja' yu'un yal ta banti Eclesiastés 11:10, ya yal ta 11:10. Quita pues de tu corazón el enojo y aparta de tu carne el mal, porque la adolescencia y la juventud son vanidad. Ay lajix te kereme te odio, xchi la kereme, tut to laj. Ay lajix odio ta yo'tan. Quita eso de tu corazón, del enojo, que aparta tu carne del mal. Ma xatsak me bin drogae, ma xatsak te yakubele, ma xanop kerem teme la apase, ma me xlok'at fácilix abi. Ay awa'iy ta yal te pregunta li' bit'il, ¿cómo puedo dejar de tomar? Es difícil. Caso fáciluk, hermanos y amigos, k'un te x-ochat baele, pero xlok'at k'ax tulanix. Pero te mach'a yik'at ta yakubele, te primera cerveza, te aseguro que te primera cerveza que awuch'e, majtanil. Ya ya'bat regalado. K'alal te ayon ta, k'axon ta secundaria jo'one, porque jo'on mayuk la kuch' trago ni junuk vuelta. Ni jna' bin sabor yu'un, o k'o yal Dios la skoltayon. Yalbon te jun vuelta te kereme, la uch'a trago. Ma'uk, uch'a, xchi. Ya jpas invitar jo'on. Y la kalbe ja' lek pasbon invitar junuk refresco. A ma'uk stukel abi. Te bin ma lekuke majtanil ya ya'bat, pero te bin leke ma majtanil stukel. Ya sk'an ay ap'ijil, ya sk'an ay sp'ijil awo'tan, porque teme ochat tey ae, para que xlok'at difícil, solamente Cristo ya xju' ya yak'at ta libre teme jich la awak' ta awo'tane. Acuérdate de tu Creador, ta banti Eclesiastés 12:1. Acuérdate de tu Creador en los días de tu juventud, antes que vengan los días malos, ya la me xtal k'ajk'al te ya xmajix asit, ma chikanix k'inal. Ya xmajix achikin, te sbakel awe ya xlok'ix, ma spas ka ti'ix te ti'bale, ma spas ka k'uxix te woch'e o te takin waj. Yak amel awo'tan, ay, k'alal keremon, xchi, ay, ya k'ux namey mine. Ja' yu'un k'uxa me k'alal keremat. Ayuk me sbujts' awo'tan. Ayuk me yutsil awo'tan te yakat ta kuxinel li' ta balumilal kerem. Pero spasa tomar jun decisión te ja'ate. Te ya pas tomar decisión de yo voy a elegir lo mejor en esta vida. Ma jk'an te basura. Dime con quién andas y te diré quién eres, xchi te dicho yu'un te mexicanoe. Mach'a ka jokin. Teme ja' ka jokin te mach'a puro ix ta k'op a snope, yak anop ix ta k'op euk. Teme ja' ka wamigoin te mach'a yakubele, ka nop yakubel euk. Teme ja' ka jokin te mach'a stun drogae, yak astun drogae. Jo'on ma jokin cualquier tipo de gente. Águila no se junta con zopilote. Y zopilote no se junta con águila. Punto. Es que mayuk kamigo. Yo tengo un amigo de verdad que se llama Cristo Jesús. Ese sí es amigo de verdad. Ja' yu'un hermanos, amigos, te jayeb awa'iyik a transmisión ini. Ach'ix keremetik, aunque mayuk kamigo jo'on, tukel xbeenon. Jo' Kajwaltik, ja' smuk'ul ko'tan, ay jbijil, ya kil libroetik, te mach'a ya yil libroe, mach'a ay sbijile, ya xlabanot yu'un te mach'atik mayuk sbijilike. Y ja' bayilik te mach'a mayuk sbijilike, ja' teb nax te mach'a ay sbijilike, ay awa'iy a ini kerem. Teme ka wich' uts'inele, hay veces yu'un ay bi ay awu'un, teme ay mach'a ya'bat envidiae, ja' teme ya'bat envidia, ma me xakuy ma lekuk. Teme ay envidia ta atojol, ja' sk'an ya yal te yu'un ay bi ay awu'un te mayuk yu'un te yane. Te mach'a mayuk bi yu'une, te mach'a mayuk sbijil, mayuk sna, mayuk scarro, mayuk bi ay yu'un, mayuk envidia ta stojol stukel, melel bin bit'il ya x-a'bot envidia, ja'nax x-a'bot lástima. O sbakil, pobre winik, xchi sk'oblal. Ilawil bine, mero ch'iem stut k'u'. Puro lástima x-a'bot yal te ants winiketike porque mayuk bi ay yu'un. Yan teme ay envidia ta atojole, yu'un me lek te akuxlejale. Ay awa'y bit'il la spas te Don Quijote de la Mancha, ta banti ay jun libro te yu'un te Don Quijote de la Mancha sbiil. Ay smolol te Don Quijote, ja' sbiil te Sancho Panza, ja' smolol te Don Quijote. La yal te Don Quijote, yak ta beel bael ta sti'il te jun comunidad, yak ta beel te Don Quijote ta scaballo. La yalbe te smolole: Ya bal awa'iy te ya xti'awan te ts'i'e, xchi. Yak, xchi. Ay awa'iy bit'il ya xti'awan te ts'i'etike. Ya bal ana' bi yu'un, xchi te Don Quijote. Ma jna', xchi te smolole. Es que yakotik ta beel, xchi. Teme jtejk'an jbatike, ma xti'awan te ts'i'etike. Yan teme ochat ta lucha, ochat ta spasel te k'op yu'un ta ine, ochat pas predicar, ochat awil libro, xk'opojat ta público, ay bi ay awu'un, ya me xti'awan te ts'i'etike, ja' yu'un ma me xiwat, stalel me te yakat ta beele, teme ka tejk'an abae, ma xti'awan stukel te ts'i'etike. Ma me xaxi' te ya xti'awan te ts'i'etik ta banti be, beenan, pasa te bin leke, pasa tomar jun decisión, ch'una Kajwaltik ta smelelil. Ach'ix keremetik, ay ta k'abik stsajel te bin lek o te bin ma lekuke. Ay ta k'ab stsajel te bendición o ja' ka lej te maldición. Ay ta k'ab stsajel te kuxlejal o ja' te lajel. Ja'at ka na', pero ma me xawa'be smul in Dios ta patil teme ja' la atsaj te bin ma lekuke. Kajwaltik me ya sjokinex. Ya ya'bex smuk'ul awo'tanik te jayeb ayex ta diferentes lugares. Y jalbon me ka'iy bit'il ta k'oel te mensaje ta banti ayat. Ya bal xk'ot awo'tan te bin ya kalbelate, o ma bal ya xk'ot awo'tan. Eclesiastés 9:10, y te xlaj ko'tantik. Todo lo que te viniere a la mano para hacer, hazlo según tus fuerzas. Xchi te Eclesiastés, capítulo 9, versículo 10. Porque en la tumba a donde vas no hay obra, ni trabajo, ni ciencia, ni sabiduría. Te bin xtal ta k'ab spasel, pasa me sok spisil awip. Como teme bajat ta mukenale, mayukix a'tel, mayukix p'ijilil, mayuk bi ya jnoptik, lajix k'op abi. Ach'ix kerem, hermano, te kawa'iyik ini, ja' ma ach'ix kerem, spisiltikix ku'untik ini, ay awa'iy. Ak'a me jilel amarca li' ta balumilali. Por favor, ants winiketik, ya kawa'iyik ini. Ts'una me jun muk'ul te'. K'alal ya xchamat, ja' la sts'un te jmamuch ini, chamatix. Ay wokol yal Dios, wayix abak'etal. Ja' la sts'un jilel te j-abuelito ay muk'ul te' ini. Ja' in na ini ja' la spas te jpapae. Ja' me ini ja' me mero líder ku'untik a te wa'iye, lek yo'tan, xchi ak'oblal. Ya sna' a te ants winiketike porque lek awo'tan ta balumilal. Yan teme puro ixta k'op, k'aj elek', yakubel. Mayuk bi la pas ta balumilal, tojol nax ch'ay awu'un te jun kuxlejalil. Ya xk'oat ta stojol Dios, ya xk'oat te ya xk'exawat yu'un te mayuk bi la pas li' ta balumilal. A'tejan me, hermanos y amigos, pasa me sok spisil awo'tan para que xjil marca awu'un li' ta balumilal. Ilawil, hermanos y amigos, te mejor futbolista li' ta balumilali, te mejores futbolistas es porque entregado ayik ta fútbol, ja' ya swayichinik, ja' ya swe'ik, ja' kuxulik a te fútbole, ja' yu'un mero futbolista profesional. Teme ay awa'tel ta stojol Dios, teme ayat anciano, ayat diácono, pásame, hermanos, aunque me mayuk mach'a ya sujat, pásame atukel, pásame te a'tel ta skuenta te Kajwaltike. Teme ayat ta carpintería, pásame te carpintería, junuk me awo'tan, pasa inventar yach'il diseño, pasa investigar, pasa mejorar te awa'tele. Teme ja' ak'a kus te zapatoe, teme ja' ayat ta bolero, ak'a spas kola te ants winiketik yu'un te yak abombe zapatoe, porque mero lek yak apas te awa'tele. Ma puersa kanantaybilon porque jo'onix ya jna' te bin yakon ta spasele. Kajwaltik ya' bendición. Ja' to me pajel ya teme ya ka'iytik yan reflexión te bin ya sk'an te Kajwaltike.